Алма, вист хуьлу шу? Амин. Амин, везан Дела. Дала барт цхьаъ бойла кхуьнан. Дала кху керта иман совдоккхуш веана хуьлу уьш. Амин. Везан Дела. Амин. Иманан доьзалхо войла цаьршинна. Марда мохь ца хьоькхуш, Ӏад Ӏийчахьана, ша дерг нормально хир долуш ду аьлла. Де, дукха Дала мукъ лахь. ШаӀбанний, Шарканий зуда ялийча ду-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла кхеран. Дала иман чохь беркате доьзалхо хила. Дала барт цхьаъ болуш, ирс аьтто болуш, Дала вовшийн цӀа а вон ца деш, ирсе дахар, бахар хила кхеран, везан Дела. Амин, амин. Дисна гакхар тӀетухур хир ду. Амин. Тера дац цара вистхила лууш волчу. Давай, хӀума яйта цуьнга. Хьо яцара хьо яккха бу. Йистхилал, йистхилал. Хьайолах мича йоцу? Беттах маска или дийца? Эш нормально. Дийца ца. ХӀара хӀума я сурт доккхуш хӀума ца махтонца. Элин лоьхуш вара со. Со декъал вина дуккха. Деру. ХӀара Шаркай, ШаӀбан декъал хуьлуш, хӀара той ду вай дӀахьош, Дала декъал бойла, Дала барт цхьаъ бойла кхеран, вовшийн вон ца гуш. Дала тӀебогӀучара хьийза ца бен, тӀебогӀу бала юхатухуш боху. ХӀара хӀума хӀара да. Шозза, шозза. Шозза ма хӀара да, хӀара ву, зарас. Хьан ерзало? Хьан йола ала ца? ХӀумма а да. Дала декъал бойла, Дала барт цхьаъ бойла. Хаза ду, шина скал Дала. Амин. ДӀаяла кхочу. ДӀахиллаш. Дов дала зӀа шиерш.